Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикӕйы хицауады ӕмбырд, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты 30 фарстайӕ фылдӕрмӕ. Ныхас цыд промышленность, спорт, патриотон хъомыладмӕ, фӕндӕгты рацарӕзтыл. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сӕрты ахизынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Ахӕм нысанимӕ республикӕйы кусы сӕрмагонд центр. Уым ныртӕккӕ архайынц хӕдтулгӕтӕн электрон рад снысан кӕныныл. Цӕмӕй хъуыддаг къухы тагъддӕр бафта, уый тыххӕй центры кусджыты нымӕц дыууын ӕртӕйӕ 40-ы онг фӕфылдӕр кӕндзысты. Ситуация, которая складывается на пункте пропуска Верхний Ларс, она требует особого внимания. И я хочу отметить, что глава республики поручил организовать в данном месте, на данном этапе временные стоянки для комфорта всех тех водителей, которые передвигаются в данном направлении. Хицауады уӕнгтӕ фӕнысан кодтой промышленности райрӕзты фарстатӕ дӕр. 2025 азон регионы ӕххӕст кӕндзысты сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕрцы фадат ис Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министрады программӕты архайынӕн. Афтӕ промышленнон куыстуӕттӕ исдзысты субсиди ӕмбӕлгӕ гӕрзтӕ ӕлхӕнынӕн. Нынешние условия сегодня дают толчок развития промышленности. На федеральном уровне идет перепрофилирование промышленных предприятий под импортозамещение. Я хотел бы отметить, на территории республики тоже простаивают очень много промышленных площадок. У нас есть поручение президента по развитию этих площадок, поэтому самая главная задача максимально решить все вопросы, чтобы промышленность на территории республики была задействована. Ӕмбырды ма куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фӕндаггон хӕдзарады инфраструктурӕйы райрӕзтӕн Цӕгат Ирыстонӕн бӕстӕйы хицауад рахай кодта 2 миллиард соммӕ ввахс. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты программӕйы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзысты Мичурины хъӕуы иувӕрсты фӕндаг, Мамысонмӕ цӕуӕг фӕндӕгтӕ, стӕй Беслӕны дӕр. Все объекты, на которые выделено финансирование, имеют стратегическое значение для нашей республики. Сегодня идет масштабная работа по дорожному покрытию, по строительству современных дорог. Самая главная задача – своевременно готовить соответствующие документы, обращаться на федеральный уровень и решать все те вопросы, которые связаны с качеством проживания наших жителей. Ныхас цыд рӕзгӕ фӕлтӕры раст хъомыладыл дӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Создание центра «Авангард» для республики имеет большое значение. Здесь наши ребята будут получать военно-патриотическое воспитание. В нынешних условиях это очень важно и нужно, и мы всячески должны поддержать этот центр. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Рахизфарсы районӕн тыхджын дымгӕ ӕмӕ къӕвдайы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 7 700 000 сомы. Ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Беслӕн, Ног Бӕтӕхъойыхъӕу, Фарныхъӕу ӕмӕ Хуымӕллӕг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.